זאלט מען די גמרא דף ל' עמוד ב', ממש סאוס די בארעם, אלא אמר רב פפא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה רבי שלום, מאן דחודש לכ' סיוון צו רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. סאו אונז האבן געלערנט נעכטן פון ראובן בר חיננא בשם עולא, אמר רבי חנינא, הלכה כרבי שמעון שזירי, מען פסק'נט אזוי ווי רבי שמעון שזירי, נישט נאר ביי די הלכה וואס מען רעדט דארט וועגן, נאר אויך יעדע פלאץ ווי מען רעדט רבי שמעון שזירי, איז די הלכה אזוי ווי אים. אז די גמרא זוכט וואס איז די center of attraction, וואס איז געווען די ערשטע הלכה ווי ער האט געזאגט מען פסק'נט אזוי ווי רבי שמעון שזירי, און אויף דעם האט מען געזאגט אז אלע אנדערע פלעצער פסק'נט מען אויך ווי רבי שמעון שזירי, what's the central location? די פראבלעם איז מ'האט געטראפן עטליכע פלעצער, אבער אלע פון זיי האבן אויך א בעל המימרא נאך איינער וואס זאגט אזוי, so וואלט מען געדארפט זאגן ער האט אויך אזוי געזאגט, נישט נאר אז ס'איז זיין חידוש ער האט מחדש געווען אז ס'איז זיין הלכה. אלא אמר רב פפא גייט מען זאגן לכאורה אשידה, ס'גייט אויף די משנה פון די דין פון אשידה, שידה basically טייטשט א שענקל א באקס, רב נחמן בר יצחק אמר ס'גייט אויף די הלכה פון א יין די משנה פון די דין פון יין, די גמרא איז מסביר, רב פפא אמר ל"א עמוד א' אשידה ס'גייט אויף די משנה פון די אשידה פון שידה דתנן ס'האט מען געלערנט אין מסכת כלים, מ'רעדט דארטן וועגן כלים פון עץ, האלצענע כלים אבער גרויסע כלים וואס זענען גענוג גרויס צו האבן 40 סאה אדער מער, די הלכה איז זיי זענען נישט מקבל טומאה, די משנה לערנט ארויס דארטן אז א גרויסע כלי וואס קען נעמען 40 סאה liquid אדער צוויי כורים פון solids, לאמיר זאגן גרויסע ספרים שענק or anything like that, היינטיגע צייטן א refrigerator, אזא סארט זאך פון האלץ, אדער גרויסע baskets, פארלירט עס די שם כלי און ממילא איז עס נישט מטמא, עס איז נישט מקבל טומאה מער. now א כלי עץ האט מען צוגעגליכן די תורה similar צו א זאק, אזוי ווי א זאק וואס מען טראגט ארום, אזוי אויך א כלי עץ דארף האבן די מעגליכקייטן אזוי ווי א bag, אזוי ווי א זאק, so אז עס איז אזוי גרויס אז מען קען עס מער נישט ארומרוקן, אויב אזוי הייסט עס מער נישט, עס איז מער נישט מוכשר לקבל טומאה, עס איז מער נישט ראוי לקבל טומאה ווייל עס איז נישט קיין כלי. now די size פון 40 סאה איז דריי אמות מעוקבות, א אמה אויף א אמה, די height אויף דריי אמות, so one אמה by one אמה, די height אויף דריי אמות. so שטייט דארט אין די משנה די גרויסע boxes, השידה, די האלצענע כלי גדול, בית שמאי אומרים נמדדת מבפנים, ווי גייט מען טראכטן ווען מען measure ט די size פון 40 סאה, איז עס פון די outside אדער פון די inside? ווען מען measure ט א הויז, די size פון א הויז צו צאלן taxes, מן הסתם, איך ווייס נישט פאר זיכער, but מסתמא טשעקט מען עס פון אינדרויסן, right? מען measure ט די outside ווייל פאר זיי יעדע אינטש איז נאך taxes, רעכנט זיי עס מסתמא פון אינדרויסן. so רעכנט עס, די בית שמאי האלט מען רעכנט עס פון inside די box, טאמער ס'איז דא inside, דעמאלס רעכנט מען די 40 סאה און די ווענט זענען נישט included אין די measuring, און בית הלל אומרים מבחוץ אז מען רעכנט עס פון outside, so actually די בית הלל זענען א וועג מחמיר א וועג מיקל, אבער על כל פנים זיי measure ן עס פון אינדרויסן. so לאמיר טראכטן פון א refrigerator וואס האט גרויסע דיקע ווענט, די inside פון די refrigerator איז סאך קלענער square inches ווי די פון די outside. די שאלה איז נוגע אויך לגבי הלכות שבת ווייל ס'איז ידוע אין בנין וסתירה בכלים. so לאמיר טראכטן פון א קליינע שענקל, איז דא אסאך קולות, מ'קען מיקל זיין פארשידענע אומשטענדן, מ'זאל פרעגן א רב פארשטייט זיך להלכה למעשה, אריינצולייגן א shelf אדער ארויסנעמען א drawer אזעלכע סארט זאכן. אבער אויב ס'איז מחובר צו די קרקע א cabinet אין די kitchen, האסט א real שאלה פון א דאורייתא'דיגע שאלה פון בנין, you have a real problem. יעצט, די שיטות אין די ראשונים אז א כלי וואס האט 40 סאה, די אמה על אמה ברום שלוש אמות, הייסט א בנין מיט אלע חומרות אזוי ווי מחובר לקרקע, און די רמ"א פסק'נט אזוי סימן שי"ד, און אויב איינער וויל געדענקען וועלכע סימן איז שי"ד א גרינגע סימן שידה שי"ד. און ממילא ווען מ'רעדט וועגן א פריזשערער, frigidaire אין אידיש אדער refrigerator אין ענגליש, איז דא א גרויסע נפקא מינה טאמער איך measure עס פון inside אדער פון outside, ווייל ס'קען זיין א חילוק טאמער איך רעכן עס פון אינעווייניג אריינצולייגן די shelf אדער פון אינדרויסן, אויב ס'האט די amount לייגסט אריין די shelf קענסטו deal ן ממש מיט א שאלה פון דאורייתא, זייער א הארבע זאך. אבער ומודים אלו ואלו, ביידע סיי די בית שמאי און סיי די בית הלל זענען מודה, שאין עובי הרגליים, אז ס'איז אויף א stand איז די אויבערשטע די legs די air space פון אונטער די שאנק וואס איז above די ground ווייל די פיס האלט עס, ועובי הלבזבזין, דאס איז די border די קרוין די molding די crown molding פון on top, דאס ווערט זיכער נישט אריינגערעכנט. סטעפאנסקי זאגט נאך א מזל אז מען דארף נישט זאגן די לבזבזין בשעת די סיום פון די מסכתא בשעת מען זאגט די רמי בר חמא חמא רפרם בר פפא די אלע נעמען, הלבזבזין would throw another few people off. רבי יוסי אומר, מודים, אז בית שמאי ובית הלל זענען מודה שעובי הרגליים ועובי הלבזבזין, נעמט די גייט מען זיכער יא אריינרעכענען, וביניהן און אויך וואס איז צווישן די פיס. דאס אינו נמדד דאס גייט מען נישט רעכענען. so מען קוקט נישט כאילו ס'איז אזוי ווי גוד אחת מחיצה אזוי ווי מען שלעפט אראפ די ווענט פאר די חלק וואס איז אין די לופט. דאס רעכנט מען די air space אינצווישן גייט מען זיכער נישט ארום גייט מען נישט אריינרעכענען. ר' שמעון שזורי אומר אם היו רגליים גבוהות טפח טאמער איז די פיס זענען העכער א טפח אין ביניהן נמדד דעמאלטס נוצט מען נישט די air space אבער ואם לאו אויב ס'איז ווייניגער ווי א טפח ביניהן נמדד גייט מען יא אריינרעכענען די air space אויב אזוי אויף דעם זאגט ר' חנינא די הלכה איז אזוי ווי ר' שמעון שזורי. די משנה ברורה אין סימן שי"ד דארטן ברענגט אז דער רמב"ם פסק'נט דלא כר' שמעון שזורי, און דא די קוקט דא אויף די לינקע זייט די טאפ עיין משפט, ודלא כר' שמעון שזורי, יא ער פסק'נט קלאר דלא כר' שמעון שזורי, און תוס' יום טוב פרעגט פארוואס טאקע נישט, אויב די גמרא זאגט דא אפן מען פסק'נט אזוי ווי ר' שמעון שזורי און אזוי איז הלכה למעשה און דאס איז די משל פון די הלכה, פארוואס זאל מען נישט אזוי פסק'נען? okay, קוקטס אריין די מפרשים פאר תירוצים. רב נחמן בר יצחק אמר, איין, די שמ די הלכה פון רב חנינא אז מ'פאסט אזוי ווי רב שמעון שזורי איז לגבי די משנה פון וויין. תנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת טהרות, ר' מאיר אומר, שמן, שמן זית וואס איז געווארן טמא, תחילה ווערט א ראשון לטומאה לעולם אלעמאל. נישט קיין חילוק אויב ס'איז טמא געווארן פון א אב הטומאה, נישט קיין חילוק אויב ס'איז טמא געווארן פון א ראשון, נישט קיין חילוק טאמער ס'איז טמא געווארן פון א שני, it's gonna jump back up one level, ס'וועט אלעמאל בלייבן א ראשון. פארוואס? און פון א שלישי, טאמער ס'ווערט טמא, any משקה וואס ווערט טמא, אויב ס'ווענדט זיך לגבי וואס, שלישי קען נישט, געווענליך ווערט נאר פסול, אויב ס'ווערט טמא קען עס, וועט עס צוריק jump ן צו זיין א number one, א ראשון. און ס'האט אויך א דין אזוי ווי אלע אנדערע משקים, חז"ל האבן מחמיר געווען אז אויב איז עס טמא געווארן ווערט עס אלעמאל א ראשון לטומאה, so בדרך כלל עפעס touch ט עפעס גייט עס אראפ א level, right? א ראשון מאכט א שני, א שני מאכט א שלישי, א אב מאכט א ראשון. אבער דא האט מען גוזר געווען אז ס'זאל ווערן צוריק א ראשון. די reason אויף דעם איז, שטייט אין פסחים, היות ער אליינס איז מוכשר, ער דארף נישט אנדערע זאלן אים מאכן מוכשר לקבל טומאה, איז אסאך גרינגער צו ווערן טמא. אויב אזוי, אלס א עקסטרע buffer, אלס א עקסטרע חומרא, ער איז שוין אלעמאל מוכשר, איז naturally א מוכשר, ממילא איז סאך גרינגער מען זאל נישט אכטונג געבן אויף אים, ממילא האט מען געמאכט א חומרא ס'זאל ארויפ jump ן מדרבנן פארשטייט זיך, ס'זאל ארויפ jump ן און ווערן צוריק א ראשון. so די גמרא האקט אריין, אז וחכמים אומרים אף הדבש, דבש איז אויך א משקה ממילא איז אויך א ראשון לטומאה, רבי שמעון שזורי אומר אף היין איז אויך משקה ממילא ווערט א ראשון לטומאה. now, פשוט פון די לשון איז משמע אז. די חכמים דינגען זיך אויף דעם. מכלל דתנא קמא סבר יין ילא, right? ר' שמעון שזורי האט צוגעלייגט יין, איז משמע אז די אנדערע צוויי, סיי דער ר' מאיר סיי די חכמים האלטן אז יין הייסט נישט קיין משקה, אזוי ר' שמעון שזורי זאגט אף היין, איז משמע די וואס האבן געהאלטן פארדעם איז נישט קיין משקה, קען דאס דען זיין? איז דען שייך אז וויין זאל נישט הייסן קיין משקה? doesn't make sense. זאגט מיר איינער זאג, ר' שמעון שזורי אומר יין, נעם ארויס די ווארט אף, יין, אז די הלכה איז דווקא ביי יין, יין הייסט משקה און נישט די שמן און דבש לגבי די דין אז they should jump back to be a ראשון, אויף דעם קומט ר' חנינא צו זאגן אז די הלכה איז אזוי ווי ר' שמעון שזורי און נישט די אנדערע. so האט מען שוין גערעדט וועגן grape juice, ווען ס'ווערט פארפרוירן, ס'ווערט פארגליווערט, מאכט ices דערפון, פארלירט עס די שם יין אדער נישט? פארלירט עס די ברכה צו מאכן א בורא פרי הגפן אדער נישט? די פרי מגדים ברענגט בשם די בית יוסף, מ'מאכט א שהכל. איינמאל ס'איז פארגליווערט געווארן מאכט מען א שהכל. עס איז דא א צד אז אפילו עס איז דא איין שיטה וואס זאגט אז מ'זאל צוריק גיין צו ווערן א ווייץ, צוריק צו די original ברכה ס'זאל צוריק ווערן א ווייץ. ווייל לכאורה פון די גמרא איז משמע אז פון תוספות לויט ווי תוספות לערנט אז מ'פסק'נט אזוי ווי ר' שמעון שזורי אז האט א דין יין אפילו כשנקרש, אויב אזוי וועט מען לכאורה מאכן א בורא פרי הגפן. אפילו שנקרש. ניין ניין ניין! אפילו בשעת ס'איז נקרש, דאס איז די חידוש, יא, מ'רעדט פון ices. ווייל לכאורה פרעגט רבי דוד שפירא פארוואס זאל מען נישט ברענגען קיין ראיה פון דא? נאר די שבט הלוי רב וואזנער אין חלק ט' סימן ל"ט ברענגט אז ס'איז מסתבר אז ס'איז נישט געווען קיין יין טהור, מ'רעדט דא ווען ס'איז נישט יין טהור נאר מ'מישט אריין אנדערע משקאות זאל נישט מאכן קיין בורא פרי הגפן אויב ס'איז פארפרוירן. אויב ס'איז אריינגע blend ט אנדערע משקאות צו צו זאל זיין וואסער אדער כ'ווייס נישט. okay. שאלות ביי מאסט, האבן דא א מאסט מאכער, יא. צו מ'קען מאכן א בורא פרי הגפן. okay, דער צבי יהודה ביסטו? not available. okay, so די נאכאמאל? צווישן light grape juice. מער וויין, נו, וואס איז די גענפער? מאסט איז אזוי ווי grape juice, right? Natural grape juice. מאסט איז grape juice. Natural grape, אן קיין געמישעכטס, אן אריינלייגן אנדערע זאכן. Okay, איך ווייס נישט. פלעגט צעלעם ארויף צום מעג צוגיסן וואסער צו grape juice, זאגט ער יא, וויפיל מען מעג האט מען שוין צוגעגאסן. Okay. Okay. תניא, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, פאר מען גייט ווייטער, כ'וויל נאכאמאל בעטן דער וואס קען, אויב מען מעג בעטן אזא זאך, דער וואס קען זיך משתתף זיין מיט תורה anytime again, זיי האבן אונז גענומען צו די נעקסטע level, מ'האט געבעטן, און כ'מיין אונז האבן אונז זענען שולדיג אביסל הכרת הטוב, דער וואס קען, ס'וועט זיין א גרויסע כבוד אז ס'וועט זיין אזא mega donation אויפן page, so דער וואס וויל האבן די זכות פון די כבוד זאל פילן free עס צו טון. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי שמעון שזורי, פעם אחת נתערב לי טבל, ס'האט זיך אויסגעמישט מיט מיר פרוכט וואס זענען נישט געמעשרט, בחולין, אריין אין מסודר'דיגע חולין מיינט וואס זענען שוין געמעשרט, וואס זענען שוין מתוקן, it was taken care of, it was processed. ובאתי בין איך געקומען ושאלתי את רב טרפון, איך האב געפרעגט רב טרפון וואס זאל איך טון, מעג איך נעמען פון די תערובות אליינס און און עסן דערפון און מעשר'ן דערפון, קען זיין איך גיי ארויפנעמען פון די געפיקסטע פירות און ס'גייט אויסקומען ביסט מפריש מן הפטור על החיוב, ווען במעשה דארף עס זיין מן הפטור על הפטור אדער מן החיוב על החיוב, מ'קען נישט מישן פון עפעס וואס איז מחיוב זאל כשר'ן זאכן וואס זענען נישט מחיוב, so במילא אויב ס'האט זיך דא אויסגעמישט האבן מיר א issue. ס'האט געפרעגט וויאזוי קען איך מיך א עצה געבן צו קענען מתקן זיין די תבואה מ'זאל עס קענען עסן רואיגערהייט, ואמר לי האט מיך רב טרפון געזאגט, לך גיי, קח לך, קויף פרוכט פון דמאי פון די סארט, דאס הייסט פרוכט פון די עם הארץ, מן השוק פון די גאס, ועשר עליו, און זיי מעשר פון די פירות דמאי וואס דו גייסט קויפן אין די גאס אויף די פירות וואס זענען אויסגעמישט, אזוי וועסטו עס קענען פיקסן. וואס האט ער געמיינט צו זאגן מיט דעם? כסבר ער האלט, דאורייתא ברובא בטל, רב טרפון האלט אז מן התורה, any פירות, anything וואס מישט זיך אויס ווערט בטל ברוב. אויב אזוי, די טבל ווערט בטל אין די רוב פון די פירות וואס זענען שוין מתוקן, וואס זענען שוין געפיקסט. נאר וואס דען, מדרבנן האט מען מחרים געווען, האט מען מחמיר געווען אז מען זאל זיין חייב במעשרות. היות טבל איז נישט מתבטל ברוב מדרבנן, עס שטייט אין עבודה זרה אז אזוי ווי תיקונו במשהו ווייל שחיטה אחת, נישט שחיטה, שחיטה אחת פוטרת את כל הכרי, מיט איין קליינע ווייצן קענסטו פטר'ן די גאנצע זאך, אויב אזוי איסורו במשהו איז די איסור אויכעט מיט א משהו, און אפילו אביסל טבל קען אסר'ן די גאנצע זאך. האבן מיר א מציאות דא אז א פטור מן התורה, עס פטור מן התורה, right, ס'איז שוין בטל, און ער איז מחיוב מדרבנן. so די גמרא גייט זוכן ווי נאך זעט מען, וועלכע נאך זאך קען מען ברענגען וואס איז אזא אין די level אז מדאורייתא איז מען פטור מדרבנן איז מען חייב. נאר ורוב עמי הארץ מעשרין ניין, רוב עמי הארצים האבן געמעשרט זייער תבואה, קומט אויס די דמאי וואס מען קויפט פון די עם הארץ מדין תורה איז פטור פון מעשרות, די חכמים האבן גוזר געווען אלס מיעוט עמי הארצים וואס זענען נישט מעשר. אויב אזוי והוה ליה, ביידע זענען אויף די זעלבע level, כתורם מן הפטור על הפטור, די פירות דמאי זענען פטור מדאורייתא און חייב מדרבנן, ס'גייט מתקן זיין פירות וואס זענען אויסגעמישט וואס זענען פטור מדאורייתא חייב מדרבנן, ממילא you solve the problem. פרעגט די גמרא פארוואס דארף מען קומען צו די עצה קויפן פון עם הארץ, ולימא ליה זאל רבי טרפון זאגן צו רבי שמעון שזורי א אנדערע עצה, לך גיי קח מן העובד כוכבים קויף פון א גוי וואס איז אויכעט פטור מן התורה און חייב מדרבנן און קענסט מיט דעם מתקן זיין דיין טבל. זאגט די גמרא די reason פארוואס ער האט נישט געזאגט גיי קויף פון א גוי ווייל קסבר רבי טרפון האט געהאלטן אין קנין לעובד כוכבים בארץ ישראל להפקיע מיד מעשר, א גוי האט נישט די כח צו נעמען ארץ ישראל און זאגן okay ס'איז יעצט מיינס און ממילא איז מען נישט מחיוב מן התורה, מן התורה גייט מען ווייטער זיין מחיוב. והוה ליה אויב אזוי גייט אויסקומען אז ווען ער קויפט פון א גוי גייט ער מפריש זיין פון די פירות פון די גוי תערובת טבל בחולין איז ער מפריש מן החיוב על הפטור פון פירות וואס זענען מחיוב במעשר מדאורייתא ווייל ער האלט אז מדאורייתא איז די מחיוב אויף פירות פון א גוי אויף פירות וואס זענען פטור פון א גוי פון מעשר מדאורייתא און ממילא גייט די הפרשה נישט גארנישט קענען העלפן. נאר דאס מיינט נישט אז די גוי טאר נישט עסן ביז ער גייט מעשר'ן, ס'איז זיכער דער גוי האט נישט די חיוב מעשר, אבער אויב דו קויפסט פון א גוי האסט דו א חיוב צו מעשר'ן. איכא דאמרי ס'איז געווען פונקט פארקערט. אמר ליה האט רבי טרפון געזאגט צו רבי שמעון שזורי לך קח מן העובד כוכבים גיי קויף פון די גוי, און האט אפגעשיידט פון די פירות אויף די תערובות פון טבל פון חולין. קסבר ווייל רבי טרפון האלט יש קנין לעובד כוכבים בארץ להפקיע מיד מעשר אז די גוי האט טאקע די כח מפקיע צו זיין מידי מעשר, ער איז נאר מחיוב נאר מדרבנן. אויב אזוי והוה ליה מן הפטור על הפטור זענען זיי ביידע אויף די זעלבע level. פרעגט די גמרא ולימא ליה זאל זאגן פארקערט קח מן השוק גיי קויף פרוכט פון א עם הארץ פון די גאס וואס איז דמאי וואס איז אויך נאר איז פטור מן התורה נאר חייב מדרבנן פארוואס זאלסטו קויפן דווקא פון א גוי? אויף דעם איז די תירוץ קסבר ווייל רבי טרפון האלט אין רוב עמי הארץ מעשרין רוב עמי הארץ מעשרין נישט דאס איז א equal ספק ס'איז א מחצה על מחצה ס'איז fifty fifty אויב די פירות וואס דו קויפסט פון די עם הארץ אויב ס'איז געמעשרט אדער נישט און קען זיין ער האט עס נישט געמעשרט און קען זיין ער איז מחיוב מן התורה אויף דעם אויב אזוי קענסטו נישט מפריש זיין אויף פירות און אויסמיש וואס איז פטור מן התורה, ווייל ביסט מפריש מן החיוב על הפטור. נאר ווען די אידן האבן אנגעהויבן ארויפמופן קיין ארץ ישראל פון Europe, האבן זיי זיך געטראפן מיט נייע הלכות, יא, דיני שמיטה, ס'איז זאכן וואס איז נישט געווען נוגע צו זיי ביז אהער. so די רבנות האט געוואלט מתקן זיין א היתר מכירה צו א גוי, און ס'איז כאילו מען פארקויפט אלע property צו א גוי, און מ'וועט מיקל זיין אזוי ווי די שיטות וואס האלטן אז יש כח לעכו"ם להפקיע מידי מעשר, ממילא you solve the problem, עד היום די רבנות גייט ווייטער מיט די מהלך. ווייל די היימישע רבנים האבן זיך געדינגען מיט דעם פאר אסאך טעמים, און איינע פון די main reasons איז געווען. זיי זיי הרג'נען זיך דאך צו באקומען וואס מער לאנד. וועם גייסטו איינרעדן אז דו פארקויפסט די לאנד צו זיי? דו פארקויפסט נישט די לאנד צו זיי, דו literally מען גייט בדם נכבוש את ארצנו, יא, מען גייט זיך הרג'נען, פאר די מלחמה, אפילו פאר די מלחמה, ס'איז שוין דעמאלטס געווען הריגות. זיי מען הרג'נט זיך צו באקומען די לאנד, זאגסט דו גייסט עס פארקויפן פאר אביסעלע פרוכט, וועם נארסטו אויס? ס'זעט אויס ווי א גרויסע joke, און ממילא they didn't approve it. שלח ליה רב יימר בר שלמיה לרב פפא, הא דאמר רבין בר חיננא אמר עולא אמר רב חנינא הלכה כרבי שמעון שזורי, ולא עוד, אלא כל מקום ששנה רבי שמעון שזורי הלכה כמותו, איז דאס געזאגט געווארן אף בנתערב ליה טבל בחולין, אויך ביי די ברייתא וואס אונז האבן דערמאנט אז אזוי איז די הלכה צו זיי מעשר'ן פון תערובות פון פירות דמאי וואס מען קויפט פון די גאס אדער פון א גוי אדער נישט. איז די הלכה געזאגט געווארן לגבי די ברייתא אויך אדער נישט? אמר ליה האט רב פפא געזאגט צו רב יימר בר שלמיה, אין, יא אזוי איז די הלכה רבי שמעון שזורי אפילו ביי די שאלה. אמר רב אשי, אמר לי מר זוטרא, קשו ביה, ס'איז אים שווער געווען אויף די שאלה פון רב יימר, עס איז שווער געווען רב חנינא בן סירא, פשיטא, אוודאי, וואס איז די שאלה? ער האט דאך געזאגט הלכה אזוי ווי רבי שמעון שזורי across the board, פארוואס זאל דער דין זיין אנדערש? what's the הוה אמינא ס'זאל זיין אנדערש? ל' אלף עמוד ב'. מי קאמר האט דען רבי חנינא געזאגט אז די הלכה אזוי רבי שמעון שזורי נאר במשנתינו און משניות וואס רבינו יהודה הנשיא וואס רבינו הקדוש האט מתקן געווען? ווען רבי חנינא וואלט צוגעלייגט די ווארט במשנתינו וואלט איך געוואוסט okay דווקא ביי א משנה און נישט ביי די שאלה ווען ס'האט זיך אויסגעמישט טבל מיט חולין וואס איז דערמאנט געווארן ביי די ברייתא. ער האט געזאגט כל מקום ששנה קאמר it's across the board סיי די משניות און סיי די ברייתא ממילא איז נישטא קיין סברא אוודאי האט ער אזוי געזאגט הלכה אזוי ווי רבי שמעון שזורי all across the board. און מיט דעם האבן מיר געענדיגט א quick שפאציר ארום שס, יעצט גייען מיר צוריק גיין צוריק צו די מקור ווי מען האלט, הלכות ספר תורה. די גמרא האט געברענגט א פסק בשם רב חננאל אז בשם רב לגבי ספר תורה, so ברענגט די גמרא נאך א מימרא פון די בעל המימרא, אמר רב זעירא, רב זעירא, אמר רב חננאל אמר רב, קרע הבא בשני שיטין, א ריס אין די יריעה פון די ספר תורה רחמנא לצלן, וואס אריין צווישן צוויי שורות פון כתב, יתפור קען מען עס צוזאמען נייען. ושלוש, אויב עס איז צוריסן אויף דריי שורות, אל יתפור זאל מען עס נישט נייען, נאר וואס דען, מען וועט אויסשניידן די יריעה און מען וועט עס איבערשניידן מיט אריינלייגן א נייע יריעה. היינטיגע צייטן על פי רוב ווען עס איז דא א ריס, לייגט מען אזוי ווי א patch פון אונטן, מען glue ט, נעמט נאך א שטיקל פארמעט, מען glue ט צו די צוויי שטיקלעך און אזוי בלייבט עס כמעט גאנץ, מען נייעט נישט א ריס, מען לאזט עס אזוי מיט די glue. אמר ליה רבה בר זוטרא לרב אשי, הכי אמר רבי ירמי' מתיבתא משמיה דרבא. הא דאמרינן, דאס וואס אונז האבן געשמועסט אז אויב די ריס איז בתוך שלש within דריי שורות אל יתפור זאל מען נישט נייען, לא אמרן איז נאר געזאגט געווארן אלא בעתיקתא, נאר ביי א אלטע שטיקעלע קלף וואס האט זיך צוריסן. פארוואס? ווייל דעמאלסט איז עס זייער obvious ווייל די עלטערקייט, די aging process האט עס געמאכט סאך darker און מען גייט עס צונייען גייט מען קענען זעהן די colors are so different גייט מען עס קענען זעהן אז עס איז ניין שלעפט מען פון דא שלעפט מען פון דארט וועט זיין א discoloration ממילא איז א בזיון. אבל חדתא, טאמער ס'איז א נייע קלף לית לן בה נישט קיין פראבלעם מ'קען עס צונייען. אבער ווען איך זאג אלט מיין איך נישט ממש אלט, לא עתיקתא עתיקתא לא עתיקתא עתיקתא ממש, ולא חדתא חדתא ממש. אלא הא נאר וואס דען הא די קלפים חדשים וואס האבן גערעדט, רעדט זיך וועגן די לא אפיצן מ'האט עס נישט אנגעגאסן מיט די special סארט glue or substance whatever it is, ס'איז געווען די די bees ווען זיי מאכן א nest פאר זייערע אייער גראבן זיי אריין אין די בוים אין די gall nut trees, און ס'וואקסט ארויס די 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 צוויי זאכן, די chemical reaction פון זייער אייער מיט זייערע שפייעכץ מיט די בוים'ס reaction ברענגט ארויס די gall stone, די gall nut fruit, און דאס האט מען, מיט דעם מאכט מען א certain, אזוי ווי א glue, א certain געמויזעכץ, א certain sap, וואס דאס איז זייער זייער שטארק, ווען דו נעמסט א, דו ווילסט מאכן א, וואס? דו ווילסט אריינלייגן, דו ווילסט נעמען א paper ס'זאל אויסזען ווי א antique paper, וואס טוט מען? נעמט מען א שווארצע קאווע, מען גיסט עס אויס, מען לאזט עס ליגן אביסל און ס'טריקנט זיך אויס. ס'איז אזא סארט idea. ס'איז לא אפיצן, טאמער ס'איז נישט געווען אנגעגאסן מיט דיע סארט זאכן, ממילא זעט עס אויס פריש ווייל ס'איז נאך naturally white. הא די אלטע וואס מען רעדט וועגן די אפיצן, מען האט עס יא אנגעגאסן מיט דעם ממילא זעט עס אויס אלט. so מען רעדט נישט וועגן א certain time zone ווי די אלטע שטיקעלע פארמעט איז, מען רעדט וויאזוי ס'זעט אויס צו די אויג. טאמער איז עס א זעט אויס ווי מען האט געפאטשקעט, ווי ס'זעט נישט אויס naturally שיין, פעלט אין הדר, אויב אזוי איז עס אסור. והני מילי די הלכה אז מען מעג צונייען א ריס אין ספר תורה רעדט מען מיט וואס מעג מען נוצן צו נייען? בגידין מיט veins פון א פון א פון א בהמה וואס וואס איז פארטריקנט וואס הלכה למשה מסיני מען קען נאר נוצן גידין מען קען נישט נוצן עפעס אנדערש מען קען נישט נוצן קיין פעדעמער אבל בגרדין לא אבער מען קען נישט נייען מיט אזעלכע פעדעמער פון א בגד דאס קען מען נישט נוצן again ווייל ס'הלכה למשה מסיני די רמ"א לערנט ארויס אז מען דארף נייען א קלף פון א ספר תורה מיט די מיט די חוטי משי מיט זיידענע פעדעמער, זיידענע פעדעמער, משי איז פון ווערים, right? ס'איז געמאכט פון silk, silk איז פון ווערים, right? פון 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 snails or what? Silkworms, יא. כ'מיין עס איז דא silkworms. Okay. מאכט הערינג, ער מאכט לעבער, פארשידענע זאכן, אבער נישט קיין silkworm. אמאל גראדן לויט, נישט מיט פעדעם. בעי רבי יהודה בר אבא, בין דף לדף, טאמער ס'האט זיך צוריסן צווישן איין page און די צווייטע, די size פון דריי שורות, אדער אויב ס'האט זיך צוריסן on top אדער on bottom, בין שיטה לשיטה, צווישן איין שורה און די צווייטע שורה, מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה, קען מען עס fix ן דורך אזא סארט נייען אדער נישט? תיקו בלייבן ביי די שאלה איז נישטא קיין קלארע הוראה. ביי די פוסקים שטייט אז היות די אמאליגע קלף איז געווען זייער א שוואכע סחורה, ס'איז נישט געווען קיין שטארקע מאטעריאל, ווען מ'מאכט הגבה זאל מען זיין careful אז די הגבה זאל זיין צווישן יריעות, אז אויב חס ושלום עט זיך עס צורייסן, זאל עס צורייסן אויף א straight line אויף די seam און אזוי איז נישט געפערליך. מה שאין כן אויב די זאך אליינס ווערט צוריסן, חס ושלום קען זיין א חורבן, ס'ווערט צוריסן די אותיות, די אייבערשטער זאל אפהיטן די אייבערשטער'ס נאמען, ממילא to avoid that גייט מען הגבה. האט ר' דוד שפיגל געזאגט אז היינטיגע צייטן דארף מען נישט פאסטן רעדן אז מען דארף עס נישט טון היינטיגע צייטן היות ס'איז סאך שטערקער די סחורה ס'איז זייער נישט מסתבר ספר תורה זאל ווערן צוריסן, אויב אזוי דארף מען נישט דווקא מקפיד זיין, ס'איז נאך אלץ דא אידן וואס זענען careful אז די center זאל זיין א aisle זאל זיין אזא seam. וואס איז אלעס וואס מענטשן טוען, מען מאכט הגבה וויאזוי ס'קומט אויס, מען מאכט געלינען מאכט מען זיך דארט. פאר די זעלבע זאך אויך ווייל ס'זאל זיך נישט ריסן. ס'איז כ'ווייס נישט, כ'מיין ס'איז פשוט. אבער טאמער דו דרייסט צו tight קען זיך עס אויך צורייסן. Okay, okay. האט זיך געמאכט sense. Okay, אין זקניך ויאמרו לך ברענגט ער אז ווען די סאטמאר רב זכרונו לברכה איז נפטר געווארן, האט די סאליצער רב געהייסן זיין בית מדרש אין פאר ראקעוועי אז מ'זאל רייסן קריעה. האט איינער געזאגט ער האט נישט קיין שייכות מיט סאטמאר, ער דארף נישט רייסן קיין קריעה. האט ער געזאגט אז עס שטייט אין תוספות אין ברכות ל' אלף עמוד ב' אז א רב הגדול בדורו איז יעדער מחיוב צו רייסן קריעה כאילו מ'איז א תלמיד. האט יענער געזאגט עס מיינט נישט אים, נישט אים, ער דארף עס נישט טון. די מאנטאג נאכדעם איז יענער געגאנגען הגבה רחמנא לצלן און צוריסן א ספר תורה, דארט איז די הלכה מפרש אז מען צורייסט חס ושלום א ספר תורה דארף מען פאסטן, האט ער געזאגט אז האסט נישט געוואלט צורייסן פארן סאטמארער רב האסטו געדארפט רייסן פאר ספר תורה רחמנא לצלן. אין ספר זעט אויס רבי דוד שמואל איז fully involved אין די ספר יעצט מאי הדעת פון רבי מאיר הייזלער ברענגט ער אז ס'איז געווען א בחור וואס האט זיך נישט אויפגעפירט אזוי ווי ס'דארף צו זיין און ער האט אזוי געצויגן די שטריקל אביסל צופיל מער פון די גבול, און די מגיד שיעור איז אנגעקומען צו רב שך נעמען רשות ארויסצואווארפן די בחור פון ישיבה. האט רב שך אים געפרעגט טאמער ער ווייסט וואס טוט זיך ביי אים אינדערהיים, קען זיין אז ס'דא עפעס א issue דארט אינדערהיים אז וועגן דעם פירט ער זיך אזוי אויף, that he's acting up, זאגט ער, ער האט גארנישט געהערט. פרעגט אים רב שך, דו ווייסט טאמער ס'דא שלום בית דארט אין שטוב? איך האב נישט קיין אהנונג. זאגט ער, זאג וואס איז זיין מאמע'ס נאמען איך זאל קענען על כל פנים מתפלל זיין פאר דעם בחור? זאגט ער, איך האב נישט קיין אהנונג. רב שך האט דאס געהערט האט ער געזאגט, איר דארפט זיך אנטזאגן, דארפט זיך אפזאגן פון די פאסטן, in other words, טאמער דו זעסט א בחור מוטשעט זיך, סגייט דיך נישט אן צו check ן טאמער עפעס טוט זיך אינדערהיים, סגייט דיך נישט אן מברר צו זיין טאמער ס'דא א פראבלעם מיט שלום בית, דו דאווענסט אפילו נישט אים מיט זיין מאמע'ס נאמען, this job is not for you. הלוואי זאלן אלע מלמדים זיין אויף די מדריגה. אמר זי, אמר רב זעירי אמר רב חננאל אמר רב, מזוזות מזוזות שכתבה שתיים שתיים, א מזוזה וואס מ'האט געשריבן צוויי שיר צוויי ווערטער אויף א שורה, כשרה איז עס כשר. א ספר תורה וואלט נישט געווען כשר האט מען געהאט נעכטן ווייניגער ווי דריי ווערטער אויף א שורה, דא איז די שאלה וועגן א מזוזה האט מען געשריבן צוויי ווערטער אויף אמאל. איבעיא להו האבן די אין ישיבה געפרעגט א שאלה וואס וועט זיין אויב ער האט געשריבן די מזוזה שתיים צוויי ווערטער אויף איין שורה, די נעקסטע שורה ושלוש, די דריטע שורה ואחת איין ווארט, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה? so האסט איין שורה האסטו דריי ווערטער, איינס on top, צוויי דריי אינמיטן און די איין ווארט אויף די bottom, whatever, א different סדר יעדע שורה, מאי וואס איז די הלכה? אמר רב נחמן בר יצחק, טאמער ס'איז געשריבן געווארן שתיים שתיים איז עס כשר, איז כל שכן שתיים ושלוש ואחת איז זיכער כשר, שהרי עשאה כשורה האט זיך געמאכט אזוי ווי די שורה אז ישו איז basically געשריבן אזוי ווי bricks right א space איין ווארט צוויי ווערטער צוזאמען מיט א space איינס on top פון צווייטן מען שרייבט עס אויס צווישן קורצע שורות לאנגע שורות אויב אזוי ווען דו שרייבסט אויף די סדר it's not a problem it's okay. מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא צום לערנען א ברייתא עשאה כשורה אויב ער האט געשריבן א רעגולער דף נישט די דף פון די שורה אזוי ווי די שורה או שורה כמותה אדער געשריבן די שורה אזוי ווי א רעגולער דף פסולה איז עס פסול שטייט מפורש אין די ברייתא האט מען געשריבן א מזוזה מיט די format פון די שורה איז די מזוזה פסול נישט אזוי ווי ר' נחמן יצחק האט געזאגט it would be okay זאגט די גמרא כי תניא ההיא ווען האט מען געלערנט די פסק אין די ברייתא בספר תורה ער האט געשריבן א רעגולער דף אין די ספר תורה אזוי ווי די שורה גייט עס פסל'ן אין די ספר תורה אבער א מזוזה העט עס זיין כשר אויב עס געשריבן אזוי ווי די שורה. איתמר נמי, האט מען אזוי אויך געלערנט אין ישיבה, אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, ואמרי לה אמר רב אחא בר בר חנה אמר רבי יוחנן, מזוזה שעשוה שתיים ושלש ואחת, איין שורה צוויי ווערטער, איין שורה דריי ווערטער, איין שורה איין ווארט, כשרה איז עס כשר, ובלבד שלא יעשנה כקובה, ער זאל עס נישט מאכן אזוי ווי א געצעלט, א געצעלט איז ברייט פון די bottom, און שמאל פון אויבן, ס'ווערט narrow און narrow און narrow, so ס'וועט נישט זיין די ערשטע שורה, די top זאל זיין איינס א triangle, אבער פון די bottom פון די bottom די ברייטקייט און די top די שמאלקייט, די ערשטע שורה וועט זיין איין ווארט און די צווייטע שורה צוויי ווערטער און אזוי ווייטער. ובלבד אויכעט, שלא יעשנה כזנב, ער זאל עס נישט מאכן אזוי ווי א איבערגעדרייטע triangle, די top שורה זאל זיין די ברייטסטע, די אונטערשטע שורה זאל זיין די ערשטע. Another הלכה ווען מ'רעדט וועגן הלכות מזוזה, די פסוק למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע ה' לאבותיכם לתת להם כימי השמים על הארץ. אמר רב חסדא, די לעצטע צוויי ווערטער על הארץ, בשיטה אחרונה זאל זיין די bottom line פון די מזוזה. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז מען לאזט איבער די אנהייב פון די שורה ליידיג און מען שרייבט על הארץ בסוף השיטה די end פון די line. ס'גייט אויסקומען ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן בתחילת השיטה אז די על הארץ זאל זיין די אנהייב פון די שורה. און די גמרא איז מסביר. אזוי טוהן, כ'מיין מ'טוט אזוי. די גמרא איז מסביר, מאן דאמר על הארץ אז ס'זאל זיין בסוף השיטה, ווייל מ'וויל אז די ווארט השמים זאל זיין גלייך on top פון על הארץ. so מ'כאילו מ'פושט אפ די על הארץ ביז די end פון די שורה, קומט אויס by default אז על השמים איז on כימי השמים איז on top פון די ווארט על הארץ. so ס'גייט שטיין ירבו ימיכם וימי בניכם כימי השמים, על הארץ איז מסביר, ס'איז מרמז אז מען זאל האבן אריכות ימים כגבוה השמים על הארץ, אזוי הויך ווי עס איז אפגערוקט די הימל פון די ערד, אזוי זאל מען האבן אריכות ימים. מאן דאמר עס זאל זיין בתחילת השיטה אז די על הארץ זאל זיין אנהייב פון די שורה, ווייל כי היכי דמרחקי שמים וואס זאל האבן אזויפיל אריכות ימים, אזוי ווי עס איז אפגערוקט די הימל פון די ערד. די פרשה שטייט, ואהבתם את ה' אלקיכם והסירותי מחלה מקרבך, די אייבערשטער גייט אוועקנעמען די מחלה, מען גייט טון די מצוות אזוי ווי עס דארף צו זיין, וועט די אייבערשטער אוועקנעמען די מחלה. די כתב סופר שרייבט אז דאס איז די גאנצע שכר פאר טון די מצוות השם, גייט נישט זיין קראנק, דאס איז די שכר, there's nothing more, אוודאי, ס'מוז דאך זיין עפעס מער, ס'מוז דאך זיין עפעס מער שכר. ס'איז באמת די גרעסטע חסרון וואס איז דא אין עשירות איז, דער וואס האט א אמונה איז רוצה מאתים. מ'וועט רעדן כמעט מיט יעדע עושר, ער וועט דיר ווייזן וואסערע pressure ער האט צו פארדינען מער און מער צו גיין צו די next level, ווען מ'האלט פון איין ביליאן רעדט מען פון, קענסט מיר זאגן וואס drive ט אילאן מאסק? ס'איז שווער צו פארשטיין באמת, מיין at this point וואס? ער זאגט אליין אז money does not make you happy. יא, אבער אויב די אייבערשטער וויל קען, אויב די אייבערשטער וויל קען עס קען אריינגעבן עפעס א הרגש פון הסתפקות, א הרגש פון שמחה, ער זאל זיין צופרידן מיט מיט וויפיל ער האט. די הפלאה זאגט פותח את ידך, מען בעט פון די אייבערשטער באשעפער שיק מיך א שפע, אבער ס'זאל זיין צוזאמען מיט ומשביע לכל חי רצון, I should be satisfied, ס'זאל האבן וואס איך דארף, ס'זאל פילן איך האב וואס איך דארף, ס'זאל נישט דארפן וועלן וועלן מער מער מער. Now, דאס איז א זאך וואס מען זעט נישט פון אינדרויסן, פארקערט, דער וואס זעט א עושר, ער דרייט זיך ארום מעושר, יעדער איינער איז jealous פון אים, יעדער איינער רעדט פון דעם, עס איז, יעדער איינער וויל זיין אזוי ווי אים, אבער אינעווייניג קען ער זיין צעריסן און ריסן, צעריסן, אז ער וויל האבן מער. Millions האט שוין פארלוירן? וויפיל ער וויל נאך האבן. זעט אויס דער מענטש רעדט פון experience קען איך מיך נישט איבער. דא זאגט דא זאגט דער אייבערשטער והסירותי איך וועל אוועקנעמען דעם מחלה מקרבך, דעם מחלה וואס ליגט נאר ביי דיר, וואס נאר דו ווייסט, דאס וועל איך אראפנעמען, דאס איז א ברכה כוללת, ס'איז אלע אנדערע ברכות וואס דער מענטש האט, זאל ער זיין צופרידן מיט וואס ער האט, ער זאל האבן הסתפקות פון וואס ער האט, he should be satisfied, און הלוואי זאל מען זוכה זיין צו דעם. Thank you for listening.